Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta Ing deng hini ni hanglong ri Karbi lamet amay hinpen ningkan esek hir bang amay mate hir jirki hir kachepate kapadopon Pini chiti ni phai ke thom arni phuluni constituency ke parlo borsing ronghang amarona long ri kre hini aparman ing deng hini ni hanglong ri Karbi lamet amay Phuluni Karbi lamet amay arwatum chepatir piponsi hir bang amay mate hir jirki hir kachepate ajay me kedeng pon Bang so ajay me kedeng pon along penang an Karbi lunlam arjan hey hui setami ing pupon Sonsi nampi amirpu alunjir sita hawar ke hat LAC MLA dorsing ronghang ator sangpi sabina teron pi ahin pen ing pupon Labang so alunjir ketok abang laki Karbi Film Director Sarthe Terang Ahinsi Kabonda Pon. Lapen labang so alunlam arjan prabjin pen athir YouTube channel along longpon da prangpo. Nonamat ke actress mate chiparjan abang phi mamuni BPC chiparjan ponji. Lapen male role mate actor abang nonsi ribom lang puta bang so alunjir Kabonda Pon abang phu Sarthe Terang ahin pen pherang ke athengno pangdak pon. Lapen bang so hirjir mate hir bang amay katepate ajay mek along kecheng si anong e chepalong pon boloram rong pi den arong lapen hini anong e chepalong pon bisnu ingti arong thinglang so BCM lapen kethom anong e jirmili hansepi karkok higher secondary school lapen ning keme anong e sita bang pho atumaphan kehok alo mate nong e sitame pi pajirpo Lapen bang so ajay mek along aluhiaman pen chopapon ni hanglong ri Karbi lamet amay chun bang korsing ingti MLA dorsing ronghang phuluni MAC Kambura Kiling Sabina Teron P social worker Sarthe Terang Karbi Film Director Sonjay Kiling social worker Transport and Development Board Chairman Sarsing Kathar Lapen Pinang an kithik dinatu Lapen Mina lamet lamchong paching honatum chitong mulen mai in samjin pen pachun pon Phuluni pen dorsing Terang Karbi Anglong News Klang der lo lapen daka cheparjan ya bangke mamunia bangke confirm pusi kilung alun sepi bang sami sima intipita lang tepaklang lo lapen actor bang non ko bangke rire lang sita me halang bang confirm lo lapen YouTube long ta theklong pok si theklong lo si lun lam lapen hirji tumo la so putha ka bang cherap tio pot la bang so hawa la bang so long ria long Mesen pen kacit turia war sai ke theklong lo la pen kacit tong ara te do anta la son si comment mate aning lo cepak lang lo pen nilita hirji la bangsa hirji amai lo piki hir padmosi dhanesar inti alang lita hir lo alang lilun ta cepak lang lo la son dak thak nong nam kacit thang hirji po hirji bang phi tum chitong lo pen alang litum pen ta do la pen nilita la bangsa puthak Kecepatan kali setama asap pelihir jadi paklang dia fansin tapau ipo. Lason si pinya. Tum channel pen kelang ara tum hana nilining aklong alam cekan pen si nilam tepa juding kalau kadom. APHLC Women Wings Committee mate so ardo asong keseng amay kepeman pon. Pini chiti ni phai pli arni phuluni constituency ke parlo kurna be ahong jai along all party hills leader conference thi hekpen APHLC Women Wings Committee mate so arlo asong ke sengpon Lason si bangso amaelong kachetong dun lake sangpi Rita Kram Sapi Secretary APHLC Central Committee lapen thuniram timung phuluni APHLC amaipu lason si ongdung ke thekiding atum chetong dun Lapen bangso amay long arpu ke pekpon lake sangpi lesor ingtipi maipu lapen madhumita sangma dun maipu lason si alang litumaphan arpu pekpon lo Lapen bangso amay long sangpi Rita Kram Sapi ahinpen lam theke jai pon ke Karbi Anglong East West lapen di mahasaw aradapan kapachini pon kangtung abangke APHLC Regional Political Party Hello Ahok Regional Kepang Tangji abanglo Lapen Inglong akai paragraph 20 la Constitution of India ating pensi ilitum alam lapen akam sitame claim hai nangji methang adet kacherai kom nangji aphan ke ilitum so pin so lapen so arlo atum la ansitame ipeng wet pen dosi
adonti na hem ajirpi atum sitami ilitum klem rabri nang manon anpen ke khayapan ahok mang nangji thi sita reng sita esomar sumar longri longpat kaching hon aparman ilitum arjap thip nangji pusi pherangke athengno lamthe ningje pon phuluni pen bidor singterang Karbi Anglong News Channel tum seng dam lo women wing so arlo asong haladak a committee form dam lo la son thak thak si non kiwang jilang ke dima hasau pen sidame birta long etlo la sinilitum chepang room sinilitum haladak dam iklo nak di sang marli kadogaweta la sinilitum women wing atum stami nang litum so pinso kachi song long nilitum ta nang arjab dun thipo pusi hem break apharma nilitum ta seme deng pon lo itla phuluni hawar long ma phanse president kipi pon nang ake haipi lesor ingtipi alangli hansi so arlo asong women wing secretary alangli phansi arpupek pon iklo alangli henlo lesor ingtipi lo alangli lo kasi alangli han ni sitami nilitum la son dak thaksi dima hasau la non jurpi tangkring peladak garo dolo la pen ladak bene karbi dolo la pen ke dima sa khai dolo khai kithom la pholoni constituency along e dolo kasi nilitum la Karbi Anglong East West Dima Hasau ke jurpi atum pen la ke Japon pinsumar ka chisongalong nilitum stame arjab dun thipji hi sita reng sitame isumar lapen longri longpat kaching hon ajoini nilitum stame arjab thipji pusi nilitum seme deng pon lo la son thak thak si kidam tang chinthong MOS 2021 Lamdon Kachitok Arani Ningkan Hini Kechok Mesen Pen Katalon Chitia Chiklo ni Pai Pli Arni Lake Song Trok Abarim Helike Od Asong KLNLF UPLA PDCK Lapen KPLT Rothom Lapen Assam Sorkar Bharat Sorkar Pen Kachikroy MOS 2021 Alamdon Kachitok Arani Lo Bangso Karbi Peace Accord Kachitok Ningkan Hini Kechok Ning Arong Chipi Pen Dipu Joy Sing Doloi Auditorium Holalong Katalon Pon Bangso Amailong Aluhiaman Pen MP Horen Sing Be Chitong Dunsi Alangli Rideng Pen Si Kek Pangthan Pon Bangso Hood MP Ake Haipen Kaning Jepon Atenke MOS 2011 Lapen MOS 2021 Kachitok Alamdon Doan Kichunchi Apan 6 Sidul Re-Amendment Bill Chundet Api Ansi Playing Pupusi Ning Jepon La Son Thotsi Abarim UPDS Asongja Long Sodar Sinar Kaning Jepon Ke MOS 2011 Punon MOS 2021 Punon Sorkar P Lapen Lamdon Kachitok Ahut Ke 6 Sidul Re-Amendment Alam Wangwe Bonta Non Apor Lapuson Alam Sorkar P Lapen Alang litumpen lapuson alam ke peklangke mang humeme pusi sorkar pi katari aphan ningkang samse alam the chepaklang pon bang swalong Karbi Anglong SP Sanjeev Kumar Saikia kaning jepon atengke song trok along kedo song klembang phi do anta sorkar pen kapitik aronatang kroy pi menangji lapen song klembom ahut kes do an isi pen ke pe prai pon chi aphan chechak pon halapu abarim song trok Song ke Japon atum sitami methang akeng kachar japchi apansi asap akirap nang pilo bonta politicals rehabilitation lapen lamdon kachitok along kedoan close ta isi pen isi sorkar atum kapachun da prangchi apansi to war cholang po pini bangso amailong KCS Maipu Chandra Singkro KLA Kongchun Bang Joy Sing Tokbi abarim heleke od asong UKDA, ULFA, DHA, DNLA, NDFB, BLT, AANLA, Lapen, KRA, Kejatum, Chetongdun. News Report, Karbi Anglong News Channel. Karbi X Revolutionary United Forum Kate kedamtang kan suri ini dah koordinasi September tarik 2 Ciklo Hirong Supilong Song Trok Asong Bharat Sorkar Assam Sorkar Lapela Song Trok Hede Kaman Pen Song Lamdon Chitok Lasi Pinin Kan Hini Kecok Bang Somai Long Ini Paname
aluhiya mana pek na masih dia kita mana masih jadi kapten saya do masih langkan bakal masih jadi kapten saya masih lama masih nili kita mana lalu je alang itu kor la Karbi ex revolutionary United Forum keseng la ke bisa nang ke tema Karbi Anglong je benaan la song itu Karbi Anglong kan tak je song la son lam don do je kan ke rungjang la son do itu so rungjang ke do jone pen kumane kali ni kalang lang ke claim la son la sta menon dak ke lo alang itu bang ini isi kan je ukot cutting room tu ben bangsa song ke seng tu abang la ke Karbi Homas Karbi Society Karbi Khai ban ke bisa nang ke bela MOS 1 MOS 2 kapacun dia permata men dia no dia dak 125 la so 60 amendment la do dia tik ke MOS 1 apa MOS 2 long itu close ke to an tame dak ke A to Z chun thai the la si la so 125 60 amendment apa do ji pan mang da ministry la MOS Minister of State Home and tanon right and mention bilo la se prap chin pen la so amendment kapawan ji pan parliament so permanent kilo sidak isi ke damlong pakai North East mate India lo la 60 na nama ke tu te dak le tum pelong ko North East ang long Meghalaya ta Mizoram ta si Meghalaya long bang isi problem tu jada long le phelang arai ta ja kong hedi la bang state government tung si chupari dengi ko man si ada council tung bang ada khasi garo joda kai to bang la bang je don pek ke da jadi per masih ke sabang ke spending du ko sila tumang mo si result lo polo te 62 la so 120 amendment bang ke dalam bill 1 po pass la lamang ke sila so kita apa pra jinji kusama la un polo te la Meghalaya long problem to ko te la bang mo pi nang tum solve no la sinon ne tum MOS 1 MOS 2 la pen along kape ka Mizoram long son ada kado Mas Council dedak 62 salah kaya long pen panglong pen ko ansi ke wan mi mala 125 so amendment lasi excluding Meghalaya jong si claim un puluh tame la so claim nang pu si de in ke sarang Jasa kong kaya Meghalaya nakalakan some border kuan nang ding andeng ke la ke itu ke hektar la ke je 1951 sensa sateng pen paan ma itu mapan along le philang nang pi adi la so teng ke intake nang la ke give and take kola ma bepin la give and take nani dui mene thema Meghalaya ta 62 Karbi Anglong ta 62 te long le philang ahem pu ke Karbi Anglong autonomous council kate itu masih am kai dr program mang ye ma de land right belong to di ada Karbi Anglong autonomous council pun ge wa ma de aku ta council do lasi hala 1951 na hot itu survey of India tumpen ahoy atu nang ha dekang hedi dekat la so atu ya ahoy ate bensi la ke itu ke do thibnai la pen do thibji ku sini le ta bilang tu mediang mo ke sidang bang ke hoy akape je Meghalaya pen asamang bong la border isu ke do ke Karbi Anglong ta ali mati aku Dura Meghalaya ta la karo part pendang lo ko lampi pun aku asal pendang lo kasono mate la pen event da Guwahati city adungan tame la khana para te boktarai la hai long bang give and take do ta hai mene especially Karbi Anglong lu bang ke give and take ke do ji ko bang di kamu la pen ili tum long le ke 10,432 square kilometer hade square kilometer ateng si to ji la pen to trip nanji la so farman ke ni tame Karbi Araralong ajak tunji. minong ta ke ponji palam clan tangte piniar niya la 1900 plus sakidar sangong pe nang tum ke long tum lapson do ke pon tu lapson do ma pre la solam thea process bangala ko hen lo ja hok lo hada close along ke tok ta do MOS long ke tok pon ta ba ke jong pon ta do 1900 sakidar satuma bhan je kisuman jong si fitness do polote non la paramilitary ponon para army force ponon police ponon ba defense agency security agency buda me kapon ji la pengke parlu pon ji aphan hada isia close kibi bondo sita isela mangala hanlo je nengkan cleaner ke pen nengkan ingkora phoan ake non da ke ongdung ni tumlong klembang thupi
kedar satu mangke ke ongdung atau mangke nengkan thongkep pikep poket kepeng tu saya dulu lalu mati nasi hasil mangke amuni le fitness pertama arta bang fitness ni dulu kaso keseman teknik dah keseman prinsipal kecok se keseman kriteria kecok se penta hala ko anma ko sona ko ji ke pon ngi ponong le delo apa ni siala mangala hello je bodole na teng melangdam lo polote bodo te mangke Karbi Anglong Autonomous Council pen chapahem pu ponsi dak medical kopula poji fitness amokha paramilitary ponon army ponon ba jikunu security agency defense agency ke palut dunji la so criteria anoms mission pen physical exercise ki pon ke padu pondo la bangke bodolen Autonomous Council pen sila tung GPP setelah son Karbi Anglong Autonomous Council ahin ba meklem un setelah so jai mek bang Karbi Anglong Autonomous Council atum Jasemet klaim pon pete la pending pon pete apen ave ke curung dia dolo tapen Jasemet Karbi Anglong tim Karbi Anglong pu isi kipu dam ta ining kosono puji sorsa dam me tapen kisuman angdeng hoilo mangke sorsa lo walam le nong kisuman angdeng ang hoilo mangke on process claim bom dam bom lo ta kisuman horu mangke kacing wai rap pacethan rap ave pin jiti tapi jitu ni ke 1,000 crore se atangka MOS long ke par lopen da Karbi Anglong development ke claim dia phan hal hai ta menil tum han nang ke par ju mek nang than mek kacing wai mek ave sinon ke angdung ni ka julong teng pote tara langso ke la ke Karbi cultural popilo complex lo pa Karbi cultural society lo hala sodim mang ke ba Karbi cultural center ason se ke man po hala sodim long ke MOS atangka already 30 crore atangka nang le elo lapen kama mukha sulibom lo ongoing dam bom lo bisipu tala solam theban kimchi ni ko ana hok ne ta karju dam mateng inut bahania korte board chairman tungi pote kudam lo polote la bangke hok lo lahai hello te lahai mat phansi la tum phan kain trust lo kam jam budame ke palang dun lo solam ma chini ne te la son lo polote dak ni tum song chok tum hanta nangsiwai pon pen ni tum hanta la si isi kam jong sila interest of polote hala kam nang ke interest la so hajra bangke ata isi rehabilitation apart masap so abar sailong pon pu bisi mathada apo haida udia jok non bangke la puson si do bom na asike bang thu jilang por hujong si ko pine abar sai message la pen council pen pine lam thelong ba state government pen ko pine lam thelong ba central government ko pine lam thelong polote aku puthonang tum han pachini pon thu ikpo dan helo ni lam close do hadak MOS MOS ingdeng hini MOS 2 aso song chok che togalong kisuman apar bangke cultural lapeng kisuman development fund lapen lam sam pariyar long 200 pune lasodo laso bangke kisu keongdu mangke under process dolo keongdu mangke nangle lo busini le mathada lapen keongdu scheme development amokha bangke moheta pachini lo je non dipu up to via Dhonseri Dimapur couple airport connectivity so kota me under process dolo abdin pen so kedeng ponji phanda me sarkar tun kasi sig dolo pusipulo lapen anparta Karbi Anglong Autonomous Council pen la DPR ka silam dolo the first project kedeng abhan DPR ka silam dolo hala so DPR lo ateng ke jong dam ateng budam te dake 19,000 crores se now 19,000 crores se laso Karbi Anglong development the claim ponji abhan already la gobo India la pen gobo Assam tum kedeng pon dotang lo la pen budget selam pon tang lo ape immediately laso apart implementation dia abhan me kasisik dulu pusi arjula Tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu